Ini dia. Wow. Kadang ini kejeron. This is water, Bung. Mantap jiwa. Halo, sahabat-sahabat Malah Mancing. Ini baru datang sekitarannya pukul 2 sudah. Ya, akhirnya bersantai dan menikmati hujan. Mancing nanti saja kalau sudah, tapi ini mulai ketampot ya. Dan karena kan cuacanya sangat tidak mendukung, akhirnya tetap gali dan mencari suasana tenang untuk menikmati tetap di Malah Mancing. Ya pemirsa setia Malah Mancing, baru datang saja sudah dihantam oleh hujan. Ya beginilah, langsung balik pulang. Besok langsung ke spot sana, itu yang menjadi spot ikan banyak nanti. Oke, tetap di Malah Mancing. Ya pemirsa setia Malah Mancing, kemarin sekali akhirnya hujan, akhirnya ingin beberapa kunjungan di kalen atau ya kalen. Pak syuting. Ya. Oh iya, lu pakai nambah goreng ini bisa. Oh ya Pak. Ya, beginilah suasana di kalen. Kita mencoba pelindungnya. Dulu. Walah. Oh. Nampak loh. Jurang paling. Ya. Ada berapa sedet gitu. Cukup di umpan pancing. Let's go. Langsung Capek nih ini. murah terus mas. Mantap. Iklan terus. Nyamuk itu. Perhelatan nih. Burung dilat tuh. Jurang ya wi keloloten.
Mantap. Karena sendal mau. Wader, sendal tetap sendal. Langsung yang bantaran. Goblok. Umpannya bung. Besar. Bisa banget dia. Mancing di kali. Namanya kali pocong. Lari aku ya. Woi. Mancing toh ya. Lari-lari ngapa iki? Yo. Bro. Banyak, bro. Wow. Jeblok. Kecewa nih. Kecewa. Belopo. Ini dari manik-manik, bro. Kan timbul ini. Oh. Sampah. Gone apik, cuman eleke siji akeh nyamuk lho. Pol, serangan nyamuk. Serangan nyamuk ya uga tenan kan. Sik. Kamu coba keberuntungan lagi, bro. Dengan pakan kuning. Ramuan bawang goreng. ora goreng tuh bawang. Tepung bakwan plus bawang diulek. Pokoknya ini baunya full bawang. Cepet banget kalau ikan mati. Kapan mancingnya, Indra? Ayo lagi gas. Sampai usul. Kakek ini tak namui. Oh, jangan tahu. Ini gue melaku kok. Wah, dikurang nih. Kadang kecer. Bisnis water, bu, mantap jiwa. Cukup sekian guys, kameramen juga butuh mancing, tetapi malah mancing.